Lam gampông geutanyoe, lam gampông tanyoe inoe di Aceh nyoe, na ureuëng nyang mantong geuéh ateueh tanoh. Meunyoe meurumpok tanyoe ngon Rasulullah uroe kiamat peugi. Ka seumayang na dumpeue na. Nabi ka lheueh neupeugah, nyang lôn neupeugah bunoe kan ka tuwoe. Allah Taala neupeugah bak Rasulullah, "Muhammad, seumbahyang lôn jok keu umat gata. Tapi ingat Muhammad, awak hana seumayang nyan awak hana tueng lôn. Siapa yang tidak melakukan salat lima waktu, maka dia tak pernah mengakui aku sebagai Tuhan." Tanyoe meunyoe na taseumayang, na tameucab dua kalimah syahadat sabe lam seumayang. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Udah na seumayang, hana kheun-kheun ata nyan. Gadoh, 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 gadoh aju lam udeb, makin tuha makin gadoh aju-aju. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, Adam sigoe, malaikat sigoe sagai lôn sujud-sujud. Iblih geutem, malaikat geutem sujud keu Adam. Umat gata Muhammad, lôn yue sujud dalam 24 jeuem, nyang limong boh watée nyan, 17 rakaat. Dalam saboh rakaat dua goe sujud Muhammad. 34 goe awak nyoe beusujud keupada lôn. Hana mungken lôn jak tinggalkan awaknyan dalam keubinasaan. Tapi wahai Muhammad, manusia nyang hana seumayang, bacut saho jih ngon Iblih, hana ipatéh peurintah lôn watée geugaréh lé Allah." Nyang ka jeuet tanyoe nyang panitia maulid malam nyoe, ketua pemuda bandum, para jajaran, si tuha muda, ureuëng syik-ureuëng syik lôn ataupun nyang neudeungoe pengajian nyoe melalui dengan media, na udeb HP, na padum-padum boh. Nyoe pat na, nyoe pat na, nyoe pat na kamera ubé raya, papa laén kadang na udeb HP. Tolong. Tanyoe buet ramé-ramé. Nyoe jameun tanyoe, jameun media. Ureuëng nyang na inoe gampông ka jeuet lah geujak keunoe bak toh, man lé ureuëng nyang jiôh. Kiban cara keuneuk ék, bék kriet teuk. Maka berbagilah ilmu dengan cara kita cuman membagi sekedar, bék ôk paket geutanyoe habéh untuk tabagi ata nyan. Kon keu lôn pih neubagi, keu droeneuh. Lheueh neubagi, tiga neubagi, dua ga neubagi, gohlom teuntée habéh péng lam HP droeneuh, gohlom teuntée habéh paket droeneuh. Hana inonton lé ureuëng uroe nyoe, inonton singoh. Sabab nyoe video nyoe hana tali sabe-sabe, keucuali ka heng HP, keucuali ka gadôh HP. Mantong udeb, sabe-sabe na. Hana geureumpok deungoe uroe nyoe lé ureuëng, hana geureumpok deungoe malam nyoe, kadang geureumpok deungoe malam singoh. Kadang malam nyoe hana paket, malam singoh ka na. Sira geuéh geubuka HP, geudeungoe bacut-bacut dang-dang teungeut geuh. Itu ilmu yang perlu diulangi. Allah Taala neupeugah, "Muhammad, umat gata manusia hamba lôn nyang hana seumayang, nyan santeun pangkat ngon Iblih. Nyang lawan lôn pertama sekali Iblih, dan nyang lawan lôn selanjutnya adalah manusia yang tak mau bersujud kepadaku." Nyan teugeukheun bersujud nyang pertama keu seumayang, sabab lam seumayang sujud. Tapi nyang geukheun bersujud nyang sebenarnya adalah orang yang selalu ingat dan patuh terhadap aturan Allah. Beurangkasoe mantong nyang lawan Allah, itu setingkat dengan apa yang pernah dilakukan oleh syaitan, setingkat yang pernah dilakukan oleh iblis. Berbahayalah. Iblis tempat jih lam neraka, maka yang lawan Allah, dia bertempat sama dengan tempat iblis. Nauzubillah min zalik. Neutreun keu Rasulullah, langsong neupeugah, peue neukheun lé Nabi, "Lôn lheueh neupeuingat lé Allah, maka nyoe lôn peugah bak ureuëng droe." Peue teuma ya Rasulullah? "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang tak mau bersalawat kepadaku, maka siapa saja yang tak melakukan salat lima waktu, maka orang itu lepas daripada tanggung jawabku nanti pada hari kiamat. Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang, alasan hana geuteurimong, keucuali alasan nyang geuteurimong lé syariat, alasan nyang geuteurimong lé syarak. Inong agam muda nyang wajéb seumayang hana teuseumayang, uroe kiamat han meurumpok, hai syedara meutuwah. Uroe kiamat Rasulullah han geumeurumpok ngon geutanyoe. Geutanyoe taida-idan teuh uroe nyoe. Nyoe tapeugét maulid taharab syafaat Nabi. Syafaat nyan na teuh. Beutôi teuma na syafaat Nabi uroe kiamat, kiban tapeugah hana. Ureuëng nyang ingkar ada syafaat, maka dia kafir. Beurangkasoe mantong nyang geuingkar hana syafaat Nabi Muhammad, dia itu adalah kafir. Kenapa? Mengingkari apa yang ada dalam Al-Quran. "Inna a'tainakal kautsar." Nyan janji Allah. "Inna a'tainakal kautsar." Fasalli li rabbika wanhar. Syani'aka huwal abtar. Dalam Al-Quran, Muhammad, lôn na lôn jok keu gata singoh uroe kiamat krueng Al-Kausar. Óh lheueh nyan bak ayat nyang laén, bak surat Ad-Duha. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wahai Muhammad," nyang pengumuman-pengumuman uroe kiamat, tapi beurita jih uroe nyoe, sabab nyang na bak uroe kiamat ata uroe nyoe. Peue nyang tapeulaku uroe nyoe, ata nyan na mandum uroe kiamat. Tapeugét masalah lam donya, tanggong jaweueb uroe kiamat. Le masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Hana masalah lam donya, masalah nyang geukira masalah, artinya dosa. Kita tidak melakukan kesalahan apapun di dunia, maka kita juga tidak punya masalah nanti pada hari kiamat. Lagée ureuëng idiot, aneuk miet lahé dalam keadaan idiot, ureuëng lahé dalam keadaan buta, ureuëng lahé dalam keadaan klo, gobnyan hana iéleumé sapeue, adak tapeurunoe hanjeuet geuh. Walaupun dia pernah hidup di dunia, tapi nanti pada hari kiamat, karena tak ada cara untuk menyampaikan ilmu kepadanya, hana ureuëng nyang peurunoe nyang jeuet peurunoe ureuëng nyan, karena ureuëng nyan hana sama, hana gét sehat lagée ureuëng laén, maka nanti pada hari kiamat akan ada kelonggarannya. Ha, neupeugah lé Allah Taala, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, hari ini, kata Allah, "Wala saufa," nyan pengumuman inoe, "Wala saufa," sungguh Muhammad, singoh bak uroe kiamat, saufa, akan ada kepadamu, wahai Muhammad, tak ada kuberikan kepada, tapi khusus aku berikan ini kepadamu. Peue atra nyan, ya Allah? Peue atra gata Muhammad? Singoh uroe kiamat, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Kiban makna daripada atra nyan? Watée Nabi jameun mantong na sajan, Nabi neukomunikasi dengan Allah, neulakée mohon macam-macam Taala. Allah Taala neupeugét perhitungan, artinya Allah Taala neuteurimong peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah. Watée neumohon Rasulullah bak malam Isra dan Mi'raj, Allah Taala neuteurimong atra neupeugah nyan. Singoh bak uroe kiamat atra nyan geupeubeurlaku lé Allah. Watée Nabi geutanyoe uroe kiamat singoh geupeugah dalam sejarah, Nabi tanyoe singoh bak uroe kiamat adalah manusia paling sibuk nyang na dalam blang padang mahsyar. Orang lain sibuk menyelesaikan masalahnya, Rasulullah sibuk menyelesaikan masalah umat. Di saat, putra, di saat nyang keujeuet kafé nyang ingkar, kafé nyang judi, arti judi, yang mengingkari kebenaran ini, yang mengingkari kebenaran iman, yang mengingkari kebenaran Nabi Muhammad, yang mengingkari kebenaran apa yang ada dalam Al-Quran, dia itu benar-benar manusia yang tubuhnya manusia, tapi pola pikirnya adalah pola pikir syaitan. Peue atra? Ngon sabab lahé Nabi Muhammad hana jiteupeue lé kafé, han jiakui sampoe ngon uroe nyoe. Tapi jiteupeue, jiakui han. Pakon han jiakui? Allah memberi perintah kepada mereka untuk mendengar, tapi Allah tak mengkehendaki mereka untuk mengikuti. Memang nyan sunnatullah. Hana pat protes tanyoe nyan. Peue atra keujadian jih? Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé peradaban nyang na dalam dunia. Jangankan ureuëng Islam seulamat ngon peujuangan Nabi, seulama ureuëng Islam mantong dalam Islam seulamat geuh. Kon ureuëng Islam mantong seulamat lam dunia nyoe, kafé-kafé seulamat. Dalam peperangan Rasulullah geulindungi kaum perempuan. Dalam peperangan Rasulullah melindungi anak-anak yang dalam usia baligh yang tidak melawan Islam. Rasulullah melindungi yang namanya orang duafa yang mereka sudah tidak punya kekuatan untuk menghancurkan Islam. Dalam peperangan ureuëng nyan geupeuselamat. Bék poh aneuk miet, bék poh ureuëng inong, neupeugah lé Rasulullah. Awaknyan hana salah. Geupeurintah lé Allah Taala bak geutanyoe nyang geuyue seuleusaikan, tanyoe tamuprang ngon soe nyang lawan Islam. Andai kata na kafé hana dilawan Islam, kuba bak saboh-saboh. Nyan hak jih. Na ayat, "Lakum dinukum waliyadin." Nyan urusan jih, geupeutupat keudroe, geupeutupat keudroe singoh ngon Allah Taala. Tanyoe tapeugah ka lheueh, hana ipatéh urusan droe ngon Allah. Tapi kafé han ipatéh, han diakui, katanya. Padahai ata nyan ka nyata dalam kitab, bandum kitab na neupeugah lé Allah di ateueh keuhadiran Rasulullah, hana ipatéh, hana masalah. Allah Taala geupreh masalah nyan singoh uroe kiamat, idéh akan geuseuleusaikan. Ngon gara-gara na Nabi Muhammad, kafé hana jiteupeue. Han diakui, nanti pada hari kiamat, bukan orang Islam saja, bukan umat Nabi Muhammad mantong. Seluruh manusia yang pernah tinggai dalam dunia nyoe. Meunyoe geutanyoe hana tapeugah lé memang na teumantong, aneuk-aneuk tanyoe memang na sajan geutanyoe, uroe kiamat singoh hanya Rasulullah yang diizinkan bertemu berhadapan dengan Allah untuk geuyue buka mahkamah qada wal fada bak uroe kiamat. Meusidroe hana soe jak. Karena tadeungoe nyang geupeugah lé gurée-gurée aduh. Sabe-sabe lam dakwah na geupeugah, ataupun lam beuet na geupeugah. Watée ka trok bak uroe kiamat, ureuëng ka teudong-dong lam padang mahsyar, klik ranggong. Hana meuho tajok, azeub meuleumpah brat. Nuraka gohlom mupat, tapi ureuëng ka cukup teusiksa. Ureuëng ka geudong-dong inan, na nyang deuk, na nyang grah, na nyang ka meurôh. Ka sikhan-khan takue sapo roh, nyan ban ukuran bulut badan, dan bahkan benar-benar dalam keadaan teusiksa. Neubeudôh ureuëng ramé-ramé jak bak Nabi Adam. Nabi Adam neupeugah, "Lôn hana beuhe." Jak bak nabi laén, hana beuhe. Jak bak Nabi Ibrahim, bak Nabi Ibrahim hana beuhe. Jak bak Nabi Nuh hana beuhe. Soe-soe nyang jak, ureuëng jak meungadu mandum. Hai Nabi Nuh, gata keu nyoe Nabi Allah, nyoe. Neujak droeneuh hai bak Allah Taala, peubuet. Neujak peugah bak Allah. Nyoe bék salah-salah deungoe beuh. Bék neupike droeneuh Allah Taala bak uroe kiamat geuduek bak saboh teumpat geupreh ureuëng meuhadab. Kon. Nyan meunyoe lagée nyan cara taseumike, sama ngon awak nyoe seumike. Ipeugah Allah Taala meuteumpat, artinya berhadap hanya Muhammad yang sah mengeluarkan perkataan untuk mohon bak Allah. Di saat nabi laén hana beurani, karena na masalah droe pribadi-pribadi. Trok bak Nabi Muhammad ureuëng geupeugah, "Muhammad, gata geukasih Allah. Ci gata peugah, seumoga Allah Taala beugeubuka persidangan." Nak mandai kata hana neupeugah haba Rasulullah, mungkin hana geusidang-sidang lé Allah.